Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Saiful Mualim. Jika sekiranya anda masih lagi mempunyai masalah dalam network marketing, anda mempunyai masalah untuk membina tim, anda mempunyai masalah bagaimana nak melonjakkan bisnes anda atau nak perkembangkan bisnes anda sukar untuk konsisten, anda sukar untuk istiqomah, hubungi saya ataupun NetPro. Saya sudah 26 tahun di dalam korporat dan juga dalam network marketing. Di sini saya ingin berkongsi seperti biasa. Inilah perkongsian mingguan saya. Dan minggu ini seperti yang telah pun kita janjikan, kita akan berkongsi langkah yang ke-6 daripada 7 langkah dalam network marketing. Apakah itu langkah yang ke-6? Langkah yang ke-6 adalah untuk kita organize dan juga untuk kita attend event. Maknanya untuk kita anjurkan event dan juga untuk kita membawa ramai pergi ke event. Itu adalah langkah yang ke-6, di mana langkah ini adalah langkah yang juga penting sebagai satu duplikasi dalam business network marketing. Okey. So yang pertama, apakah dia tips yang pertama? Seperti biasa semuanya ada 5 tips. Tips yang pertama adalah untuk kita set the plan engagement kepada tim kita. Maknanya kita of course kita akan mempunyai ad hoc engagement, ataupun kita mempunyai impromptu engagement, ataupun kita mempunyai plan engagement. Yang saya bercakap ini adalah plan engagement, di mana for example kita kena ada plan engagement setiap minggu umpamanya, di mana kita kena announce, kita kena beritahu kepada semua orang apakah availability kita, hari apakah yang kita untukkan untuk tim kita untuk membuat engagement, supaya nanti mereka business partner kita pun akan bersama-sama melakukan perkara yang sama, di mana mereka juga melakukan satu engagement setiap minggu. Itu amat penting sekali ya. Kerana apa? Kerana objektif dalam engagement ini adalah untuk memastikan bahawa distributor ataupun tim kita faham bahawa ada avenue ataupun ada tempat untuk berbincang mengenai challenges ataupun berbincang untuk penambahbaikan dan sebagainya. Dan itulah yang paling penting sekali, dan perlu kita share kita punya jadual. Kalau kita seorang leader, kita sudah sampai certain level, maka kita perlu share ataupun kongsikan jadual kita supaya orang boleh melihat, business partner kita boleh melihat apakah aktiviti kita sebagai memberi semangat, dan at the same time mereka boleh juga book time-time yang available supaya kita dapat bersama-sama kita dalam sesi-sesi engagement dan sebagainya. Okay? Dan key dalam engagement ini adalah untuk kita allocate. The keyword is allocate. Allocate maknanya kita untukkan masa untuk plan engagement. Jangan kita buat engagement bila perlu saja ataupun bila rasa kita perlu. Bila kita allocate time, akan ada nanti isu-isu yang kita tidak sangka akan berlaku dapat kita selesaikan dengan jayanya. Okay? So itu adalah tips yang pertama dalam siri engagement ini. Apakah tips yang kedua? Tips yang kedua adalah untuk kita mendengar, ya, dan mendengar dan provide solution. Maknanya kita memberi satu solusi. Maknanya kita mendengar dan memberi solusi kepada business partner kita di dalam siri engagement ini. Seperti yang kita tahu, the best leaders is always a good listener. Maknanya leader yang bagus adalah juga leader yang suka mendengar. Maknanya yang bukanlah suka mendengar, maknanya leader yang bagus adalah leader yang rajin mendengar. Dan mereka juga comfortable of being uncomfortable, sebab mereka akan menghadapi pelbagai challenges dan sebagainya. Okay. So apakah perkara-perkara yang perlu kita lakukan dalam tips ini adalah yang pertama sekali, semasa engagement itu sendiri kita state the objective. Katalah objektif engagement itu untuk kita review kita punya personal journey plan, maka kita akan memberitahu kepada semua yang hadir bahawa tujuannya adalah untuk review dan untuk menambah baik target kita umpamanya. Ataupun jika ia adalah satu brief coaching, umpamanya kita mahukan tim kita mahukan sesuatu cara yang efektif untuk membuat marketing kepada korporat umpamanya, badan-badan korporat umpamanya. Kat situlah kita boleh consider engagement kita sebagai brief coaching dan sebagainya. Dan engagement ini boleh berbentuk brief coaching, boleh berbentuk meeting, boleh berbentuk discussion, boleh berbentuk target dan sebagainya, ya.
Dan yang keduanya adalah untuk kita mendengar feedback dan untuk kita memahami apakah yang isu-isu yang akan diutarakan oleh tim kita. Apakah feedback-feedback yang mungkin mereka perlukan agar kita boleh memberi solusi ataupun solution kepada mereka. Okey, tidak semestinya kita akan memberi solution yang betul setiap masa, tetapi sebagai seorang leader kita perlu memberi solution yang terbaik untuk mereka, ya. Dan yang ketiga adalah untuk kita acknowledge ataupun kita mengenal pasti bahawa feedback ini adalah satu feedback yang bermakna untuk kita memberi solution berdasarkan kepada pengalaman. Jadi bila kita memberi solution, haruslah kita memberi storyline. Storyline yang kita selalu ada 3K, iaitu satu adalah keserasian kita tentang produk, kedua adalah kita punya kita punya kesenangan kita ataupun keselesaan kita dengan financial, dan yang ketiga adalah keseronokan kita di dalam bisnes network marketing ini. Jadi itu adalah tips yang kedua untuk kita listen, mendengar dan juga untuk provide solution. Okay. Yang ketiga, tips yang ketiga adalah untuk kita review plan dan achievement kita. Maknanya dalam engagement penting sekali, ya. Kalau kita boleh review plan, apakah plan-plan yang kita lakukan, dan juga apakah achievement, apakah mungkin kejayaan ataupun kesulitan atau kesukaran yang kita dapat ataupun yang tim kita dapat. Okey, paling penting sekali dalam engagement, bila kita berbicara tentang plan dan achievement, kita mesti memberi recognition. Okey, ingat, ya, mesti memberi recognition. Kita boleh kata, tuan, saya nak ucapkan tahniah kerana setakat ini tuan telah pun berjaya menaiki ranking yang ini, dan ini adalah satu achievement yang tinggi untuk seorang yang baru berada dalam bisnes. Ataupun kita boleh juga gunakan apa pun recognition yang kita boleh beri, terutamanya tentang effortnya atau tentang usahanya dan sebagainya, kerana ini akan memberi sedikit satu rasa motivasi daripada seorang leader, ya. Kemudian kita bolehlah kita start review personal journey plan yang kita telah pun buat semasa kita get it started tadi, dalam langkah yang kelima tadi. Mungkin target yang leading target dan lagging target itu tidak berapa sesuai dengan keadaan yang mereka ada, dan di situlah kita bersetuju untuk mengubah kepada new target dan sebagainya, ya. Dan target ini memang sentiasa boleh berubah-ubah, yang penting ia perlu dihuraikan bersama dengan upline partner. Kemudian kat sinilah juga kita akan berbincang mengenai personal plan, macam 3 months look ahead plan, apakah yang kita nak lakukan dalam 3 bulan. Begitu juga dengan group plan yang mana kita buat bersama-sama dengan group kita semasa engagement itu, seperti activity exhibition, activity marketing dan sebagainya, ya. Okey, dan kemudian hendaklah kita review bersama-sama dengan tim, apakah achievement, apakah kejayaan yang telah kita capai dalam umpamanya dalam waktu sebulan, dan apakah mungkin cabaran yang telah kita alami, dan apakah penambahbaikan yang perlu kita lakukan. Jadi ini penting supaya tim kita dapat sama-sama belajar dan sama-sama mereka rasa confident bahawa mereka boleh bergerak dengan lebih jauh lagi dengan adanya team effort seperti ini, ya. Dan of course selepas itu kita akan expect bahawa kita akan establish the improvement of the target. Maknanya target kita akan makin lama semakin real. Target kita akan semakin lama semakin real sebab ia telah pun melalui satu proses kematangan, ya. Dan di dalam apa pun aktiviti, the key here adalah untuk plan, untuk kita buat dan untuk kita review. So kita akan berulang-ulang di dalam network marketing ini, bahawa kita akan plan, kita akan buat dan kita akan review. Kita akan plan, kita akan buat dan kita akan review. Plan, buat dan review, dan itulah yang kita buat berulang-ulang kali. Kemudian tips yang keempat. Apakah itu tips yang keempat? Kita akan update perkembangan terbaru di dalam syarikat dan juga di dalam grup. Ini penting sekali kerana di sinilah dalam engagement itu kita dapat update apakah perkembangan terbaru, seperti kemungkinannya ada produk-produk terbaru daripada pihak syarikat, ataupun
mungkin ada new commission structure, structure commission yang baru umpamanya dan sebagainya, perlu diketahui oleh business partner kita supaya mereka up to date. Walaupun mereka mungkin sudah pun mengetahui, tetapi dengan adanya engagement ini kita akan berupaya untuk describe ataupun untuk explain dengan lebih detail jika ada persoalan daripada team member kita. Dan juga bukan setakat syarikat, tetapi kita harus berkongsi kejayaan, kejayaan tim kita, okey, dan kejayaan tim-tim yang lain di dalam negara dan juga tim-tim lain di luar negara. Maknanya kita harus berkongsi dan kita mesti mempunyai storyline bagaimana mereka meraih kejayaan, umpamanya menghasilkan beberapa orang leader dalam masa sekejap seperti 3 bulan, 6 bulan dan sebagainya. Dan ini penting supaya memberi sedikit kekuatan kepada tim kita untuk bergerak dengan lebih pantas dan lebih laju lagi Dan di sinilah kita akan update kita punya recognition and award day yang akan kita adakan pada langkah yang ke-7 nanti. So kat sini kita akan listkan siapakah yang telah pun mencapai certain achievement, apakah reward yang patut kita lakukan, walaupun reward itu tidaklah berbentuk material, tapi sekurang-kurangnya kita mestilah mengadakan satu jamuan dan sebagainya untuk recognize the achievement of team kita. Dan tips yang kelima adalah untuk kita capture di take away, because bila kita buat engagement ni kita kena recap balik, apakah yang telah kita perbincangkan, apakah feedback yang telah kita dapat, apakah perkara-perkara yang kita harus follow up dan harus kita lakukan, dan setiapnya mesti mempunyai action party dan action date. Walaupun dia bukan dalam berbentuk meeting, tapi berbentuk action item supaya semua orang clear apakah yang harus dilakukan sebelum the next engagement kita lakukan, umpamanya sebulan sekali dan sebagainya. Dan amat penting sekali untuk kita last kali untuk kita aturkan bilakah kita punya next engagement. Sebab kalau kita tak ada set the target, maka kita akan drifted. Maknanya semua orang akan hanyut, tidak ada planning untuk buat engagement dan sebagainya, dan ketika itulah kita akan mula lupa dengan engagement dan kita tidak akan ada engagement yang konkret, yang konsisten setiap masa. Dan yang paling penting sekali adalah untuk setiap orang untuk monitor the status of the takeaway ataupun the action item supaya kita tahu bahawa action item itu dapat dilakukan. Umpamanya untuk develop training material, umpamanya untuk mengadakan certain program dan sebagainya. Maka kat sinilah monitoring amat penting sekali. So begitulah 5 tips yang harus kita lakukan di langkah yang ke-6 iaitu engagement, di mana tips yang pertama untuk kita set the plan engagement dan kita make it known to everybody. Dan yang kedua, tipsnya adalah untuk kita mendengar dan kita memberi solution kepada tim kita. Yang ketiga pula untuk kita review plan yang dah ada, yang telah pun kita lakukan semasa kita get it started, dan apakah kejayaan-kejayaan ataupun apakah achievement yang kita capai sepanjang period yang kita lakukan. Dan begitu juga the next one, tips yang keempat adalah untuk kita update perkara-perkara baru, perkembangan-perkembangan terbaru untuk company juga, tim sendiri dan juga tim-tim yang lain di dalam negara dan di luar negara. Dan last but not least adalah untuk kita capture the engagement takeaway supaya apa yang kita berbincang, apa yang kita ketengahkan, apa yang kita feedback dapat kita translatekan into action dan kita monitor setiap masa. Itu saja daripada saya untuk minggu ini, iaitu langkah yang ke-6, engagement. Dan sesiapa yang suka tentang video ini, sila subscribe, sila like dan share kepada ramai lagi orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.